Kako ste? Dobro je. Kako ti? Hajde. Kako ste? Djecu, ne prihvatajte. Ajde. Strina Merča, Strina Mejra. Hajde. Izvolite. Gdje hoćeš sjedi? Hajde, sjedi. Na dvosjedni odbor ne sjedi. Ajde na dvosjedni. Oni dole jel igraju onda? Ja, hajde. Hajde. Ja ću ovako izvinjam. Nema druge, morat se držati. Biće bolje, skidao se. Ja sam sve kriva. Sve kriva ćeš biti, jel? Ma gdje ćemo? Malo se iskrivit, malo ispravit, pa. A ne, se bit će sve kriva uvijek. Ja, uvijek. No ja ću biti sve kriva. Mama. Kako mama ostaje? Da se smijeli mi nisam. Nemo se ni okretati, nisi. Je li snaha ko šećer? Jes Bogan. A? Hej, da ide ožarba. Svako. Ko šećer, da. Bilo da uđemo. Ali nećemo.